Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze kelum de lei. Namai ndui keu zi 20 tingkum kum 2024 rimai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkume ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka ndulia gai makbe suage mesuibe sam Zeme tingnai mikpui ge North Cachar Hills Autonomous Council ge anui hezieme mina hang 28me du ze appointment letter ngau nchi lube ziegene mesuibe sam benai a recha gaibe sam ze peichang gai de lei. Zai penui chibe appointment letter penui hangge ngau zai penui job ngaube ze Education Department ge ngau de lei. Indiaram kedei ge naikum tingkum kum 2024 nalangbe Parliament ge winter season tat che lamui de lei. Zai nchimai ge Parliament ge ze winter season tat che bambe hi ge kakeleube ze pat de lei ze kacheu de lei. Zai chige kakeleube patpibe ziegene dam rabe hi ze namai tingchu nchat 11 hiria kachangbe cancel tewtuâ ze kamtuâ ndi de lei ze cheu zai chige kakeleube patbe ze Doctor Ambedkar ji tei lu ze kakeleube ze pat de lei ze kacheu de lei. Zai Parliament ki dei suage ze Congress partyme lam gene du zai BJP partyme lam gene du pebau kena lam gene protest tew de lei ze cheu BJP sansad Pratap Sarangi kacheubepeu hezam de lei ze cheu zai Mukesh Rajput kacheubepeu du hezam ze ICU ge lamui lei ze kacheu de lei. Zai aibe mina hangna kahezambe ze Congress party ge pesuitew ze bambepeu Rahul Gandhi ne lei ze zai Rahul Gandhi ta hangge ndam gai lu ze chuna keleu kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che chibe Parliament ki dei suage Congress partyme lam gene du zai BJP partyme lam gene du protest tewbe luage Nagaland ge mpuimi sansad MP tew ze bambepui pe zi zene Phangnon Konyak kacheubepui ne du sa ze Rahul Gandhi petai ge wang nna kesang ze wang de lei ze kacheu de lei. Protest tewbe luage ze zai chibe ziegene Rahul Gandhi petai ge wang nna kesang ze wangbibe ziegene pa pe karune pechu uncomfortable hangge lu gai lei ze cheu zai pa ne aibe sam ze Indiaram kedei ge Rajya Sabha gu chairman du du leisi rau lu ze peichang gai zai chirumak che Rajya Sabha ge du pa ne complain ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai Phangnon Konyak kacheubepui ne sa ze pa ze Nagaland stateme lei ze cheu zai pa ze ST kau zai chirumak che pa mpuimi hangkat lei. Kane leus du Rahul Gandhi ne petai ge wang nna kesang ze wang lu ze protest tewbe ze pelung wangchang mak lei ze aize pa ne Rajya Sabha ge du complain ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Indiaram kedei ge aibe Parliament chuna winter season tat che bambe ge ze Doctor Ambedkar ji tei lu ze chige keleu zai kebuak che bambe lam ge Congress partyme lam gene du zai chirumak che aliame BJP partyme lam gene du kat ne kat che ndam ze chuna keleu kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Chuna winter season Parliament ge tat che bambe ge ze Doctor Ambedkar, Adani zai Manipur state ge kakeleube gu sam lam gene Congress partyme ne Indiaram kedei lui ge ze protest ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai aibe Congress partyme ne Doctor Ambedkar, Adani zai Manipur state ge kakeleube patbe lam ge ze Parliament winter season ge damchu gaibe lam ge ze chuna Indiaram kedei lui ge protest tewbe ge ze Assam state benai Uttar Pradesh state ge ze Congress party gu workers tâtew ze bamme mina hangna penai keringbe ze ngga gai di de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge mobile phone tei tâtewbe kau 115.12 crore sone du kie ze hangchang de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che tingtie ge kelo ge network ngau mak che bambe bam ramme ge chunage mobile network ze du pebam sangne ge teiwang chang dibe ria de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che report gene chipepe chuna Indiaram kedei ge kelo poine ramme zai hênam kang ge bambe kau kelo ramme ge du 97% sone du kiebe bam ge ze mobile network ze teiwang chang de lei ze kacheu de lei. Zai aibe 97% riak chunage mobile network ze wangchang da zai aize wang rabe ria wang kam gai dezaine Indiaram kedei ge mobile phone tei tâtewbe kau 115.12 crore sone du kie ze hang gu lei ze sa lei. West Bengal State Kolkata ge zimai gene Park Street kacheube bam ge hezi 12 ne hangge Christmas Carnival ze chunage tewchu de lei ze kacheu de lei. Zai aize tewchube ze zimai nduikeu zi 19 gene nduikeu zi 30 riak kechangbe tew gu lei ze kacheu de lei. Zai chige Christmas Carnival program bambe ge ze West Bengal State gu Chief Minister tew ze bambe pui Mamata Banerjee ne inauguration ze tew gu lei ze kacheu de lei. Zai mâtie mak ze anui suage Christmas hengi kedibe du lamui de lei. Zai haimena ze aibe Zeme mangka lam gene advance Happy Christmas de lei. Mumbai ge hedui henei accident tewbe gene mina hang 13me zai Navy sipaime mina hang medaime penui keringbe ze ngga gai di de lei ze cheu zai chige accident tewbe ge ze mina hang 101me du ze rescue tew ze nripat lu de lei ze kacheu de lei. Zai chige aibe henei accident tewbe ze nchi kesang ze speed gene boat patbe ge ze gi kahedaube gene penui keringbe ze ngga gai ra hangge chang de lei ze kacheu de lei. Zai chige mina kekieme penui keringbe ngga gai dibe ziegene Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi ne mina hangkat kibaume hangge kecharangkang lakna lakna nga ra hangge elan ze tew gai zai chirmak ze Maharashtra State gu chunage Chief Minister tew kahechibe peu Devendra Fadnavis kacheube peu ne du chai dime ki kelak hangge kecharangkang lak 5 lak 5 nga ra hangge elan ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi nduikeu zi 21 gene 22 ge ze Kuwait kedeime tebei ze tewtat gu lei ze cheu zai chige Indiaram kedeime nai Kuwait kedeime kakge mâ petâu dibe ramme misongga ze hekikeu gu lei ze kacheu de lei. Russia kedei gu governmentme ne sa ze Russia kedeime ne cancer herarit ze nggi rabe reheu ze peupat lu de lei ze kacheu de lei. Zai Russia kedei gu governmentme wangkak kedaibe tingkum kum 2025 kum ge Russia kedei ge lung ze bamme, Russia kedei ge public tew ze bamme ze aibe reheu cancer gu reheu ze kap ku lei ze kacheu de lei. Zai aize Russia kedei gu mepum sak i rabe lam ge nsi tinggeu ze bamme ne radio ge rangpen chi chiak ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize Russia kedeime ne cancer herarit gu reheu peupat lu de lei ze rangba gaibe be ziegene Russia kedeime ne aibe reheu du ze peupatbe ze chuna ting hangge reheu ze peu ndi langbe de lei ze kacheu de lei. China kedeime ne Bhutan kedei gu kedei 2% riagumbe penui gu kedei hangge lu ndi de lei ze kacheu de lei. Zai China kedeime ne tingkum kum 4 lungki ge Bhutan kedei ge penui gu kelo hangge kelo 22 penui ne kelo kahechibe ze teleu gai de lei ze cheu ze Bhutan kedei ge China kedeime ne kedei selu ze kelo teleu gaibe kelo teset zane Indiaram kedei gu border gene na kakesangbe bam ge lamui lei ze sa lei. Namai nduikeu zi 20 tingkum kum 2024 rimai tingchu gu Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Nai nsangne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.